di video kali ini aku mau buat tofu slime. Ya, garingnya. Dan daripada kelamaan, alat dan bahan: slime egg, clear glue aku pakai sabun aku pakai biore, clean and clean body lotion, lem fox, dan alatnya bowl atau apalah tempat dan spatula. So let's get started. Tahap awal, kalian masukin lem foxnya dulu ke dalam tempat yang sudah disediakan. Kalau udah, kalian masukin clear glue-nya. Masukin. Aku kayaknya mau semua. Kok jadi segini ya? Ini kan agak banyak. Karena lem fox-nya juga ini banyak. Kalau sudah, kalian aduk hingga merata. Ini maaf ya, cahayanya jelek karena ini udah sore, udah sekitar jam 5. Udah jam 5 ini. Jadi maaf banget kalau agak gelap gitu. Lalu kita masukin clean and clear. Cukupnya aja ya. Aduk. Terus kita masukin sabunnya. Diaduk. Dan kalau misalnya kalian mau pakai pewarna, silahkan. Tapi aku gak bakal pakai pewarna. Next, kalau sudah, kalian masukin body lotion. Lalu kalian aduk hingga merata. Kalau sudah, kalian masukin slime egg. Kebanyakan. Terus diaduk hingga menggumpal. Kalau masih belum menggumpal, tambahin aja slime egg, sabun, slime egg, sabun. Dan ini belum menggumpal. Dan aku mau masukin sabunnya. Segini aja dulu. Aduk. Nanti kalian tinggal kayak gitu aja. So guys, jadi ini dia, aku udah ngebersihin tempatnya. Dan jadi ini dia slime-nya. Ini tuh stretchy, soft, and holdable banget ya. Kita mainin di lantai. Jadi ini dia slime-nya. Maaf kalau kameranya goyang-goyang. Maaf banget kalau kameranya goyang-goyang. Stretchy, soft, and holdable juga. Nih. Dan jangan lupa untuk di like, comment. Nih aku ambil dulu. Ini stretchy banget, susah. Jadi ini. Susah banget ngambil. So thanks for watching. Don't forget to like, comment, and share ke seluruh sosmed yang kalian punya. Jangan lupa juga untuk request video selanjutnya apa. Maaf banget kalau misalnya suara aku dari tadi kecil. Apalah. Pokoknya
kalau misalkan kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Oke. Dan bakal setiap ada video, gak tahu setiap minggu, gak tahu setiap bulan, I don't know what, gimana kesibukan aku. Oke. Dan jangan lupa cek IG aku, ada di description box. Oke. Dan see you next video. Bye.